Koilamati ahavar along pen kahelo kilometer 5 Nahorlangso Langtuk Bey arong along Hokon Arleng pu adim along arve kejang kethepik ajok tovar angbong chitim langpondaklo. Laso pen ajok hithi kulat kedam kevang arat atum kesung kachetong nang. Bonta pini pen niphli an plengdet aphi ta PWD asaikam atum ingsamrilang. Jongsi lapuson pulote PWD Road Division atum asai kacheklemkle angtheksi klangdaklo. Inglong kedo arat atum tovar kaheno pen ajok kedam kevang kesung thunang ason. Phongni arve kejang pen lang kethe ahir kangtangrak ajok Nahorlangso Langtuk Bey arong Hokon Arleng along ke lang kedo alangpong mate culvert e-line vet kebi pen ajok lang kethe ahut pondaklo. Labangso adim along culvert kaheno kecheng ke hithi rui aphrang penlo. Lapen laso adim thot along Jakhongpo chiklo niphai 10 arni Bhongkuru aningve lapen niphai 11 arni Urmi aningve jirlo apor malom pen arve jasemet kejang pen ajok kaike kacheleng atovar langponpin. Laso pen ajok inglong ahavar kedo arat atum mate Lokhon Hanse arong, Upper Degrum Lokhiram Rongphar arong, Phangcherop, Khanari lapen Mai arong arat atum ke Koilamati Durmi arni ahithi along kevang kedam atum kacheleng kesung kephonang. Mate bike, cycle lapen Mahindra pickup agari atum anta cheleng un-e pinan. Laso atovar kaheno dak adim along pini arni anta Borpathar PWD Road Division atum thang asai ta dengponpelang. Lapen jongsi kaselam thu serakji aphan sai dengponpelang pulo tangte se kachelang atum jasemet sungvekpo. Labangso adim along pini pen abangbong PWD atum longle orpa mera lang kepale alangpong mate culvert line thombak bipon pulote lang kethe ahut lapuson kaheno avedetji puta kacheleng arat lapen Tereng Langso arong asar Sing Rongpi ahin pen sodak pen PWD department atum aphan choningri ponthu. Kave kasiksa akesung kedokok pen ajok, penang an akeso sita kepho ahut ta dolo, non sita gari aphan penang an kevanji aphan ta kesung dokoklo. Lasi keso aphan sita nelitum chelang thekthedetlo. Lasi tovar aphan non ma prapjin pen laso alangso, Sebibi Langso alangso karbar abangke phli bak ma pho bak non ma prapjin pen nangtum la tene PWD mohori atum aphan ta choningri parpiklo, nangtum prapjin pen. Ekebare un-e pinlo. Lapen osomar atum seme parthekthe kibupon karbakpon lapuson anlo. So tovar aphan nangtum government asor pen labangso atovar aphan kemesen atovar nangpi thekji aphansi choningridunlo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.